Setelah itu muncullah Bang, makin parah suara-suaranya. Jadi ceritanya Bang, ini kejadian tiap malam ya Bang, setiap di atas jam 12. Saya tuh dulu namanya anak kuliahan, kerja kan, pulang kerja nonton komedi kayak gitu kan. Terus ketawa-tawa jam 12 malam nih, saya pakai headset nih Bang, satu, sebelah kiri, sebelah kanan nggak saya pakai, saya nonton, tiba-tiba di jendela saya kan langsung keluar Bang, keluar rumah, kayak krik, kayak kuku di ituin ke kaca Bang, krik, kayak gitu. Itu lumayan panjang Bang, dari atas ke bawah. Terus astagfirullah, saya lepas tuh headsetnya. Apa sih? Kayak gitu. Nah jendela saya itu posisinya tuh tinggi Bang, ada kali kepala orang dewasa kali ya. Nah karena dulu saya ngeberaniin diri lah ya Bang, namanya tinggal di rumah sendiri, kalau saya takut gimana gitu kan, akhirnya saya ngeberaniin diri, apa sih, nggak jelas gitu.